Ito niya pa minito nag-sleep na baby. Alas 9 pa ta nagmata. Alas 11 na kuman. Sige ra ka ko gusto ni mama. Didi. Ito smiley like ikaw. Smiley like ikaw. Ito na baby oh. Ito. Smiley naman nito. Sleepy na ba si mama? Ha? Chi. Oh, ito na. Kaya na tuyo. You should sleep. Ha? You should sleep, ha? Hindi lang mag-smile na doon. Gusto ito na baby ito. Ito yo. Sleep na. Sleep na oh. Sleep na nak. Oh? Naman ito nag-sleep. Smile ito na baby.